Saluton, mi ludas hodiaŭ Battle for Middle Earth, Shadow of War, mi kredas, estas la nomo. Kaj mi devas averti vin antaŭe, ke estas sango en ĉi tiu ludo, iom pli realisma ol en diversaj aliaj ludoj, kiujn mi ludas. Do se vi ne ŝatas tion, eble ne spektu ĉi tiun videon. Tiukaze mi ne filmis la unuan parton de la ludo. Sed ancora estas sufiĉe frue en ĝi, kaj mi fakte mi nun ĵus estas libera ekster la nu la unua parto, kiu havas multe da historio en ĝi. Do jen mi estas ĉi tiu Ranger, kaj mi devas defendi la urbon. Nu, mi ne povas bone montri la urbon mem, sed estas urbo proksime, kiu mi devas defendi de atako de, nu, mi diru orkoj. Kompreneble, orko estas mara mamulo, sed mi uzas ĝin por ĉi tiuj malamikoj en ĉi tiuj videoj. Do jen. Jen tiu urbo. Ups. Oh, wow. Nu, mi ancora ne vidis tiun antaŭe, sed ŝajne estas aliaj urboj. Sed mi estas ĉi tie en Minas Ithil. Jen la urbo. Kaj mi devas provi defendi ĝin. Kaj estas kelkaj tiuj turoj, turetoj, kiuj estas, kiun mi devas liberigi de la influo de Sauron, aŭ io tia, mi ne certas exacte. Kaj la ĉefa kialo kial mi ke mi ŝatas ĉi tiun ludon estas, ke estas ĉi tiuj, nu, orkegoj, mi diru, estas antagonistoj, kaj ili pov mi povas renkonti ilin plurfoje, kaj ili memoras min, kaj tiel plu. Tion mi sufiĉe ŝatas. Se mi ankoraŭ ne ludis multe, mi ja provis unu fojon antaŭe filmi, sed mi malsukcesis, ĉar la volumo de la ludo estis tro laŭta kompare al mia voĉo. Espereble tio nun ne estas problemo. Jes, do mi ne scias, ĉu mi devas, mi supozas, ke mi devas provi esplordemandi kelkajn iun vermon. Tiu estas la malamikoj kun tiu verda signo super siaj kapoj, por ekscii pli pri la, ups, pri la orkegoj. Okej, mi povas allogi tiun por kaŝe mortigi tiun, ĉar mi ja povas bone batali, sed nu, ne tre lerte, sed mia avataro ja estas sufiĉe forta, sed estas multaj orkoj ĉi tie. Nu, mi ne scias, ĉu mi povus venki. Do mi allogu pli, kaj mi pensas, ke mi povas allogi ĝin eĉ pli for ĉi tien. Ĉu ne? Ĉu ĝi? Jes, ĝi venas. Jen, bone. Sed se, oh, estas alia. Nun mi povas fari allogi ankaŭ tiun, sed mi ne, eble ne volas fari tion por ĉiu orko ĉi tie, ĉar tio estus ege malrapida. Se mi povas ekzemple liberigi tiun beston, por ke ĝi ataku la aliajn malamikojn tie, sed jes, mi esperas, ke ĝi ne vidas min ĉi tie, sed ah, jes, ĝi atakas, kaj mi povas helpi ĝin iomete. Ups, maltrafo. Alia maltrafo. Okej, mi ne estas tre lerta pri ĉi tiuj. Oh, estas speciala orktipo kun aferoj, kiujn mi povas preni se mi mortigas ĝin, sed mi ne scias, kie ĝi estas. Kaj mi ne certas, ĉu ili nun scias, ke mi estas ĉi tie, ĉar mi pafis kelkajn sagojn al ili. Eble mi
irreale loco. Eble, fakte mi nun povas iri al ĉi tiu parto de la parakeo, mi supozas ke estas ĉi tiu loko, ĉar la aliaj estas en tiu batalo, verŝajne jam estas fininta tiu batalo, sed finita, mi diru. Ĉu tio estas vidata? Jes. Nu... Mi ne volas ke tiu ala aktivigu la alarmon. Ok. Do mi havas kelkajn manierojn por batali. Kaj mi devas ĉiam atenti pri ĉi tiu signo, kiu montras ke mi devas bloki atakon. Jen. Por ke mi ne estu trafata. Oh, tamen iu aktivigas la alarmon. Mi supozas ke mi devas fuĝi, ĉar tio estas ĉi tio estas iom tro. Oh, ups. Oh, mi sufiĉe bone trafis tiun. Okej, nu eble mi povas provi batali iomete por ke... Oh! Mi ne komprenas tute kion mi faris, sed kaj nun estas amikoj ĉi tie. Jes, mi havis okazon fari tion. Tio povas per tio mi povas havi pli da vivo kaj samtempe damaĝi malamikon. Nu, eble mi ja povas venki, se mi sufiĉe bone atentas pri la... ve, ne tiel, do. Okej, eble mi fuĝu. Oh, mi ne povas iri pli for ol tio. Okej, mi fuĝu en la alia direkto. Fakte, tio signifas, ke tie ili lastfoje vidis min, do mi eble povas kaŝi min por eskapi tiun situacion. Ah, fek. Okej. Mi ankoraŭ estas en danĝero. Se mi povas... Ne, fakte mi ne povas... Oh. Oh, jen orkego. Kaj tio estas iu, kiu scias multe. Ŝajne... Ah, fek. Ah, ne. Mi preskaŭ mortas, sed mi havas ŝancon. Jes, mi scias. Eviti tiun morton. Sed tio... tion mi povas fari nur unu fojon. Ne, mi volas fuĝi... Ah, okej, tio sufiĉas. Estas tro da malamikoj en tiu barakejo. Mi pensas, ke mi povas tute eskapi ĉi tiel. Eble. Ĉu ili ankoraŭ scias, kie mi estas? Ne, ili ne plu sekvas min. Do bone, eble mi ne... Oh, jen! Mi povas provi savi tiujn amikojn. Jen, mi povas resanigi min dum mi batalas, ĉar mi preskaŭ mortis. Ĉu ili nun estas... Ah, ili batalas, do mi devas helpi ilin eĉ pli. Kaj mi povas resanigi eĉ pli. Resaniĝi. Okej. Ah. Tiuj orkoj mortigis ŝajne miajn amikojn, ĉu ne? Aŭ ĉu ili... Fek. Ĉu ili eskapis? Nu, almenaŭ mi havas momenton
de trankvileco ĉi tie. Ĉu mi havas... Ne, mi ankoraŭ ne havas miajn sagojn, do mi povas preni pli da... Do mi povas havi nur kvin sagojn samtempe, sed mi povas trovi ilin en multaj lokoj, do ekzemple jen. Okej, do fakte mi kontrolu kion mi devas fari. Ja, tie estas tiu... No, fakte estas alia, ĉu ne? Jes, estas Musu de Nor, kiu scias multe. Kaj estas ĉi tiu Crook Beast Butcher, kiun mi fakte volas mortigi, ĉar tiu... Okej, do, tio signifas, ke post unu... Nu, vico... Ne vere estas vicoj, sed post iom da tempo... Kien mi iru tien? Ĝi faras ion, kaj pro tio ofte ili iĝas pli fortaj kaj tiel plu. Do, mi volas... Se mi povas... Halti tion. Sed, kiel ni vidis antaŭe, tiu ĉi barakeo estas sufiĉe danĝera. Mi pensas, ke mi povas preni... Ah, ne, estas aliaj ĉi tie, sed... Eble nur tiujn mi povas mortigi. Fakte... Mi havas iom da fokuso, por kiu mi povas... rapide ataki kelkajn fojojn. Ne faru tion. Tiu volis iri al la alarmo. Ĉu vi estas morta? Jes. Mi pensas, ke mi estas denove kaŝa, jes. Bone. Oh jes, kaj la alia afero, kiun mi volas fari, estas trovi tiujn vermojn, la verdaj uloj. Kaj esplor demandi al ili pri la aliaj orkegoj, por ke mi povu scii, ekscii pli pri ili. Jes, mi pensas, ke mi povas ataki ĉi tien. Okej. Ĉu ili estas... Ne, jen. Oh, ne. Jes, mi scias, vi jam no scias. Okej, mi volas provi... Ne, fakte... Tion mi ne povas fari. Ups. Ne, mi devas fuĝi denove. Mi ne scias, ĉu tio... Ĉu tiel mi povas finfine venki kontra tiuj ĉiuj malamikoj. La tuta... barakeo. Sed mi povas provi. Okej. Ankoraŭ fuĝas tiu vermo, ĉu ne? Ah, ne, eble ne. Oh, fek! La tuto de tiu grupo estas ankoraŭ proksima. Nu, lastfoje kiam mi ludis ĉi tion, kaj mi provis filmi ĝin, sed mi malsukcesis al tio, mi fakte mortis multajn fojojn, ĉar mi ne fuĝis sufiĉe, do nun mi certe volas ja fuĝi. Sed... Nu, mi ne scias, ĉu restas tiuj aliaj malantaŭ mi, se ne, mi povas verŝajne ja venki ĉi tiujn kelkajn. Ups. Fek. Mi volas fari ĉi tion, jes. Ups, ne. Okej. Oh, jen. Estis du atakoj rapide, do mi verŝajne nun ne povas... Oh!